Fáilsigh Baile Locha Riach dó buncanáid. Is áthall inmhúnaithe dormáile é seo a rinnemuid le Minecraft Education Edition. Dús rinnemuid staidéar ar stair agus leagan amach an bhaile. Dólamuid faoin na Normannaí a bhunaigh an báile ar an loch agus faoin na foirgnimh simúla eile sa bhaile. Labhairmuid faoi cén cineál bhaile ar málinn agus rinnemuid plán. Socraímuid gan aon carna a ligean isteach sa máile. Is féidir le cuairteoirí a gcuireann á farca sa charclós agus iad a luchtú. An sin, is féidir le siúl rothaíocht nó an trín letric úsáid, nó fiú an líana zipper tríal amach. Tá na móna iompar seo ar fud inmhúnaithe agus níos briú le freisin. Ar bar na dtíthe tá panel gréine le letricus a gine. Freisin tá córasán le huisce báistí abháiliú. Tá ionad achrasála iontagáin agus is féidir le daoine pláisteach, papéir, glunne agus rudaí eile a ágáil ann. Tá panel gréine a freisin ar lán na ferg na bheile. Churmuid garbha isce ar an móta normnach le níos mó letricus a dhéanamh. Agus díreach leis an máile rinnemuid turbíní gaoithe. Déanann na turbíní níos mó letricus ach freisin dólammuid gur féidir hydrogen a dhéanamh leo. Sa todhchaí, béimiid in an hydrogen a úsáid mar bhrósla ina hnúte i gcarna, tarcóirí agus fiú eitleán letricha. Smaoinemuid faoi bailí inmhúnaithe bia sláintiúil, áitiúil agus séasúrach a chur ar fáil. Tá Gordon mór agus teach glas I lower mália. Agus in aice leis an máile, tá firm mhór orgánach. Tá lán cearcóga donna bacha mar is pánóirí iontacha iad. Le saoil inmhúnaithe a caitheamh, caithfidh ára a thabhairt dar meabharchláinte. Mar sin, cuireann rudaí spríúla agus sláintiúla in ar máile. Tá neart le dhéanamh idir spórt, aclaíocht agus cultúr. Freisin d'fhágmuid neart spásanna na dúrtha do phlandaí agus anmhí fiáine. Dólammuid a lán sa tógra seo faoi phleanáil, comhoibriú, códáil agus tógáil le Minecraft. Is brálinn ar máile. Tásúlagann gur haithann Baile Locha Riach dó buncanáid le freisin.